Ora stiamo salendo sul campanile di Pastena, ma l'ultimo pezzo c'è la scaletta Ah, ah è vero, ah qua abbiamo il quadro maestro Perché prima c'è stata la cosa, poi l'hanno chiuso Ah, e vabbè, ah, di qua, pensavo Ah sì, adesso sì Visto, Giuseppe Morellato Ah, mica pensavo Ah, quindi è una... Ah, quindi proprio era qua Bene, tanto siamo qua per questo Attenzione E lui c'è fu Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Ah, ecco le campane E la prima, ne ho viste di tante Ma che bello Ma non è male che ci battevano un po' di sole Eh, allora Abbiamo finito le campane La grande, vabbè, già vedo che è Una Marinelli Con Luigi Pasquale E Maria Cecchino Nello E figlio Nicola Damastena Anno Domini 1961 Sì, sì, sì Sto bene a campare Non mi ero facendo il secondo Non ce l'ho sentire un po' Non è un risultato C'è un passaggio Questo è il vecchio martello Che usavano una volta Questa invece è la piccola Che... Quando suona a morta Allora Alcevano solo quello Ah, sì E non fa suona a distesa Questa è la piccola E questa è quella che stava la chiesa vecchia Ah, perché c'era una chiesa vecchia? È là, all'entrata di là Vedo dove si scende la distesa Ah, sì Su una piazzetta Ah, ma adesso quindi Non ci sta più niente Eh no, voi l'hai eliminato Sì, ma ora vorrei farlo Sì, che reggia Vediamo un attimo La piccola Perché la leggo Gennaro Dio che non c'è Ah, grazie Allora Indipisiamo Della campana piccola E Guarda Qua ci sono delle scritte Gennaro Da Oh, eh Eh, ma questo è anni Questa è molto vecchia Gennaro Danisia Danisia Anno domini 1875 1875 Per la campanella Non so se da fuori È dedicata a San Michele Arcangelo E questa è Questa è la campana piccola In De Parasolangio E Adesso Vi scendiamo Ah, va bene Questa è la campana piccola Ah, quella Sì, ho capito qua Quella è la Sant'Antonio, vero? Sì Quindi allora dal campanella di Pastena È tutto Andai a regalini Vesi una botta qua dove sta L'altro giorno 5 punti Poi oggi abbiamo messo il cerotto Eh, state attendo Quindi dal campanella di Pastena è tutto Un saluto E Alla prossima Alla prossima